Shani bane? Na kabili yafika inshita iyo nomba twalasambilila mu bushiku bwa lelo mu Cibemba. Nomba twalasambilila pa mutwe nangula uh, ilyashi liletila ukusoobolola Icibemba. Nomba ilyo tatulalolesha pa fyo twalasambilila ubushiku bwa lelo, twatubukisheko fimo ifyo twasambilile ubushiku bwafumineko. So ubushiku bwafumineko twalolekeshe pa mashiwi ayo twalebomfya nga tulefwaya ukulanda ifintu ifyacitike ku numa nangula mu nshita ya kale. Twalandile ati amashiwi ayo tubomfya mu nshita ya kale yalatwafwilisha ukwishiba ifyacitike, kuti caba ni nshita ya ku numa nangula iyafumineko nangula limbi palikokwele. Nomba amashiwi yamo twalolekeshe ya kutila. Alelya, nangula twalanda ukweba ati alikele, alikele. Okay? So ili shiwi alikele liletwesha ukutulangilila ukweba ati kwaliko umuntu umo uwaikele. Twalilolekeshe na pa miseela shimo ishapusanapusana ilyo twaleesha ukulanshanya ne fintu ifyacitike kwisa ku numa. Nomba ubushiku bwa lelo twalalanda pa mutwe uletila Ilandile. Na Okay. Ndefwaya umo atubelengeleko umutwe twalasambililapo lelo. Umutwe uletila Ilandile na Landilwa. Bushe ifwe calatwafwa shani pa kweba twishibe ifyo tulesambililapo ubushiku bwa lelo? Twalaashimako amashiwi yanga yabili mu Cingeleshi ayo twalabomfya ukwishiba ukweba ati tulelanda pali ilandile elyo kabili na landilwa. So nga twalanda ati ilandile, nga twalanda ati ilandile mu Cingeleshi tutila direct speech. Twalanda ukutila ili shiwi ilandile mu Cingeleshi lipilibula direct speech. Olo nomba ili shiwi ilandilwa mu Cingeleshi elyo tutila indirect speech. Nangula reported. So, aya mashiwi yabili yaleesha ukutwafwilishako ukwishiba ifyo tulelandapo mu bushiku bwa lelo. Nomba, nga twalanda ukweba ati ilandile, bushe ilandile iyo tuleita mu Cingeleshi ukutila direct speech cilepilibula nshi? So, twalalanda ukweba ati ilandile mashiwi, mashiwi ayo tubomfya, tubomfya mashiwi ayo tubomfya nga tulelanda, mashiwi ayo tubomfya nga tulelanda, tulelanda, tulelanda fye fweka, ayo tubomfya nga tulelanda fye fweka. So nga twalanda ukutila ilandile mashiwi ayo tubomfya nga tulelanda fye fweka, ilyo tulefwaya ukulanda pa fye fwe bene fye, ifintu fye ifilelanda pali ifwe fwe bene, tulanda ukweba ati ma ilandile we mwine fye. Nga ayo tuletila landilwa mashiwi ya musango shani? So aya mashiwi ayo twita ati ilandile, ilandile. Nga nga cakweba twalanda ati landilwa, so mashiwi ayo, mashiwi ayo. Ayo tubomfya nga tulefwaya Okay. So ilyo twalanda ukweba ati amashiwi ayo tubomfya nga tulefwaya ukulanda ifyo umuntu umbi alandile eyo twita ati landilwa. Umuntu alashimako nangula alasenda amashiwi oyo umbi alandile olo nomba aisa mukweba nga libumba. So natukwata aya mashiwi yabili, ilandile na landilwa. Twalanda ukweba ati ilandile mashiwi ayo tubomfya nga tulelanda fye fweka, nangula mashiwi ayo tubomfya nga tulelanda pali ifwe fye fweka. Amashiwi ayo tubomfya nga tulefwaya ukulanda ifyo umuntu umbi alandile nangula ifyo umuntu umbi alandile, mashiwi ayo twita ati landilwa. So pali ino nshita ndefwaya tubelengeko aya mashiwi ayo nkwete mu minwe. Natukwata ili shiwi ililetila pela, natukwata ili shiwi ililetila pela. Olo ilyo twalabelenga amashiwi aya, nangula tulebelenga amashiwi, tulelolekesha ofwe yalelembwa pakweba ati nga twaisa kwipusha tawishile panga umupuso wa kutila shani walemba ishiwi ilishilingile ukubapo. So ili shiwi tulelibelenga ukutila pela, pela. Natukwata na limbi ishiwi ilyo tuletila uma, natukwata ishiwi ilyo tuletila uma. Natukwata na limbi ishiwi ililetila nyanta, natukwata ishiwi ililetila nyanta. Twakwata yatatu. Natukwata na yambi amashiwi nangula ishiwi liletila shita, natukwata ishiwi liletila shita. Twakwata na limbi ishiwi ililetila lemba, natukwata na limbi ishiwi ilyo tulebelenga okutila lemba. Twakwatako na limbi ililetila chapa, natukwata chapa. Na limbi ishiwi ilyo twalalekeleshako ililetila lya, ili ishiwi tulelibelenga okutila lya. So nga chakoba ati twakwata aya mashiwi, nalabelenga na yambi amashiwi oyo nkwete olo nomba walanje bakobushe mashiwi nshi ayo twingatila aya yaleiminina ilandile nangula aya yaleiminina landilwa. Natukwata ilishiwi ililetila chapwa, natwibukishe twachibelengako ishiwi limo okutila chapa. Nomba apa twakwata ishiwi liletila chapwa. Natukwatako na limbi ilishiwi ililetila umwa, twachibelengako limwe ishiwi ilyachilatila uma. Nomba ilishiwi twakwata umwa. Twakwatako na limbi ishiwi ilyachilatila lya. Apa nomba twakwata ilishiwi nshi? Liwa. Natukwata ilishiwi liwa. Twakwatako na limbi ishiwi ililetila twiwa. Natukwata ishiwi lilebelenga okutila twiwa. Twakwatako na limbi ishiwi ililetila pelwa. Natwibukishe twachibelengako ishiwi lyachilatila pela. Apa nomba ishiwi ilyo tukwata lyakweba ati pelwa. File mufika fimo fine ilyo tulebelenga, nomba ndefo oposesheko sana amano. Twakwata na limbi ishiwi ililetila lembwa, twakwata lembwa. So nomba panuma natukwata umutundu nangula imitundu ya mashiwi yabili. Natukwata aya mashiwi ayalekwata ayalepwa ne ciunda wa, ne ciunda wa, wa. Okay? So aya mashiwi nayakwata ubupusano. Natukwata aya mashiwi ayali uku na aya mashiwi ayali uku. Nga twalolekesha bwino bwino, aya mashiwi yalepwililika ne ciunda wa, wa. E calenga aya yena tayalepwa ne ciunda ico tulelandapo. Twacimona uku yamo yacilapwa wa, yambi yacilapwa bwa, yambi yacilapwa lwa. Nomba uku twacilakwata fye like ili shiwi tukwete shita, shita. Nomba nani winganjebako, bushe pali aya mashiwi yali uku na aya mashiwi yali uku, mashiwi nshi ayaletila nangu twingatila aya yali pa mashiwi ayaletila ilandile, nangula aya mashiwi yali pa mashiwi tuletila landilwa? Twatotela umunensu atoba ukweba ati aya mashiwi ayalepwana wa, wa. Ngefina tukwata ili shiwi lembwa, mashiwi ayo tubomfya nga tuletila landilwa. Olokwena nomba aya mashiwi ayalepwa na mukupela ili shiwi liletila shita, mashiwi ayo twingatila ilandile. Nomba natukwatako yamwe aya amashiwi twalabomfyako yamwe amashiwi mu misela nangula mu musela. Natukwata ili shiwi ilyo liletila lemba. Natukwata ishiwi liletila lemba. Twalapanga umusela ukubomfya aya mashiwi yabili. Natukwata lemba, lembwa, lemba, lembwa. Nomba twalalanda shani mu musela? Twalalanda ukutila Mulenga alemba ilembo ilisuma. Twalabomfya ishiwi ukutila lemba. Olo nomba twise tubomfye n'ishiwi liletila lembwa. Twalalemba shani umusela wesu pakweba ati aya mashiwi yabili yakwate ukwampana pamo? Twalatila natukwata umusela umu, Mulenga alemba ilembo ilisuma. Mulenga alemba ilembo ilisuma. Nomba twalalemba shani ukubomfya lembwa? Twalatila ilembo ilisuma lilembwa na Mulenga. Twalatila ilembo ilisuma, ilembo ilembo ilisuma uyu musela. Ishiwi twabomfya lemba, lembwa. Twalabomfya ilyakubalilapo lemba. Mulenga alemba ilembo ilisuma. Mulenga alemba ilembo ilisuma. Mu musela wesu nomba ilyo twalabomfya ilishiwi lembwa, tuletila ilembo lilembwa, ilembo ilisuma lilembwa na Mulenga. Ilembo ilisuma lilembwa na Mulenga. Twalabomfyako na limbi ishiwi ililetila uma. Twalabomfyako na limbi ishiwi ililetila uma. Twise tubomfyeko na limbi umwa. Twalalemba shani umusela wesu? Twalatila bamuma kuli kafwanka. Twalabomfyako nomba mu musela wesu ukutila uma, umwa. Twalatila bamuma kuli kafwanka. Bamuma kuli kafwanka. Ili shiwi kafwanka lishina lya muntu. So nomba ilyo twalabomfya ili shiwi umwa, twalatila aumwa na kafwanka. Aumwa. Aumwa na kafwanka. So ilyo twalabomfya ili shiwi umwa, twalatila aumwa na kafwanka, aumwa na kafwanka. So ndefwaya leo wine ubule citabo cobe wesheko ukupanga amashiwi eyo twacilabelenga, eyo twacilabelenga, twalabwekeshako twacikwata lemba. So ili shiwi lemba mashiwi eyo tutila ilandile lemba. Twacikwata neshiwi lya kutila nyanta, twacikwata ishiwi lya cilatila chapa, twakwata na limbi ishiwi ilya cilatila pela, twakwata na limbi ilya cilatila lya. Olo kabili lya kulekelesha twacikwata shita, na limbi twacisakwata uma. Elyo nomba twatila amashiwi ayo nomba tutila ilandile aya tulabwikako ichiwunda icilelekeleshako. Natukwata ilishiwi lembwa, twacilatila aya mashiwi ayalepwako ne chiwunda aya emashiwi tutila landilwa. So kanshi natukwata ilishiwi mukukonkanyapo pelwa, twakwatako na limbi twiwa, twakwatako na limbi ishiwi liletila liwa, twakwatako na limbi chapwa, olo twakwatako na limbi lya kulekelesha umwa. So ndefwa nomba ubule icitabo cobe walangwilikishako nomba amashiwi ukuyabika omwe yalingile okuba. Natukwata ilandile, twakwata na landilwa. Kanshi natukwata ifyakucita. Ifyakucita fyesu filetila lemba amashiwi aya muli ilandile elyo na landilwa. Natukwata amashiwi aya. Aya mashiwi twalabelenga tuletila chapa. Ushenga twatila chapa mwishiwi lya landilwa kuti twalemba shani walangwishishishako apa. Natukwata na limbi ishiwi shita. Mukupwishishisha muli landilwa twalatila walalemba kwapa. Lelo natukwata ilishiwi apa ilifwile okubako. Bushe lishiwi nshi nga cakweba natukwata pelwa? Kabili napa pene walamfwailako ishiwi nga cakweba natukwata twiwa. Olwo ilyakulekelesha natukwata nyanta. Nga cakweba tunabatupela ishiwi nyanta mulilandilwa, bushe twalalemba shani? Walalembako na iwe apa. Olwo natukwatako na fimbi ifyakucita ifiletila lemba umusela ukubomfya ishiwi shita. Ndefwaya upange na iwe imisela shita shibili nachipanga uli umusela unga umo walabomfya shita. Olwo nomba ulembe na muli landiwa umo tuletila twalatila shitwa. Walandembelako umusela ukubomfya ilishiwi shita. Olwo tuletila muli landilwa shitwa. Kanshi pano pene epo twapelela na kusambilila kwesu ilyo twacilasambilila mu Cibemba pa mashiwi eyo tuli kutubomfya ilandile na landilwa. Mpaka na kabili ilyo tukesakonkanyapo. Kanshi mwibukishe ukuba ati lyonse ilyo mulelemba, mulelemba ubusaka.